ដល់ទីបរមសុខគឺព្រះនិព្វានហ្នឹងគឺព្រះអង្គស្វែងរកនៅអត្ថន័យជីវិតគឺអញ្ចឹងណាព្រោះអីថាបើសិនណាជាយើងនៅតែជាប់ចំពាក់បុត្រភរិយាទ្រព្យសម្បត្តិទាំងឡាយហ្នឹងតើវិជ្ជាទាំង3ហ្នឹងកើតមានអត់ញាតិញោមណាពពេនិវាសនៈញាណញាណដែលអាចរលឹកនៅជាតិទាំងឡាយដឹងណាញារាប់ពាន់រាប់ម៉ឺនរាប់សែនរាប់លាននៃជាតិព្រះអង្គអាចរលឹកដឹងអស់ញាតិញោមដល់ពេលដែលព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកអាហ្នឹងគឺថាវិជាទី1ហ្នឹងគឺថាពពេនិវាសនៈញាណហ្នឹងគឺថាព្រះអង្គអាចរលឹកជាតិដឹងរាប់ប្រមាណមិនបានទេញាតិញោមរលឹកតាំងពីព្រះអង្គកើតជាពវេសន្តរព្រះអង្គកើតជាព្រះមហោសថព្រះអង្គកើតជាដែលជាកណរាកណរីព្រះអង្គកើតជាធម្មបាលហើយសពគ្រប់បែបប្រការនោះគឺថារលឹកមកអស់ហើយញាតិញោមដោយបាននៅវិជាគឺពពេនិវាសនៈញាណហ្នឹងហើយយើងសួរថាបានមកដោយឯងឯងបានមកដោយការតាំងសច្ចាប្រាថ្នាហើយអត់ធ្វើអីសោះឬក៏យ៉ាងណាថាមែនទេញាតិញោមដល់ព្រះអង្គតាំងសច្ចាប្រាថ្នាហើយហ្នឹងគឺថាវីរយៈដំណើរនៃអរិយមគ្គដែលព្រះអង្គប្រព្រឹត្តធ្វើព្យាយាមហ្នឹងញាតិញោមដែលព្រះអង្គប្រះចាកនៅផ្លូវលិមួក២ប្រការនោះញាតិញោមមានអដ្ឋាកលៈមថានិយោគោកាមសុខាលិកានិយោគោគឺព្រះអង្គលះបង់ទាំងអស់ហ្នឹងហើយព្រះអង្គមកចាប់យកនៅអរិយមគ្គប្រកបដោយអង្គ8មានសមាធិមានសមាទិដ្ឋិពីខាងដើមហ្នឹងគឺថាចាត់ចែងនៅការប្រព្រឹត្តធ្វើមានទ្រពហ្នឹងក៏ចេះចាត់ចែងទ្រពដែលមាននៅសមាទិដ្ឋិហ្នឹងចេះចាត់ចែងញាតិញោមពីព្រោះអីថាសមាទិដ្ឋិការយល់ឃើញត្រូវហ្នឹងវាប្រព្រឹត្តទៅនាំឲ្យនៅមានបញ្ញានេះញាតិញោមយើងមាននៅសមាទិដ្ឋិគិតឃើញត្រូវមានការសិក្សាមានការរៀនសូត្រមានការស្ដាប់ចន្តមយៈបញ្ញាគិតភាវនាមយៈបញ្ញាភាវនានាំឲ្យមាននៅបញ្ញាសពគ្រប់បែបប្រការហើយដោយមាននៅសមាទិដ្ឋិយល់ឃើញត្រូវថាទាំងវើទាំងអស់ហ្នឹងវានាំមកនៅសេចក្តីសុខសុខនិរន្តរសុខអត់មានវិលវិញណាសុខនិរន្តរណាសុខដែលមិនមាននៅការកើតសុខដែលមិនមានការឈឺសុខដែលមិនមានការវល់វល់នៅក្នុងវត្តដាក់នៃយើងនេះទេអីចូលថាសុខនឹងយ៉ាងម៉េចនឹងគឺទោះតែយើងទៅដល់បានដឹងនេះហើយបើថាញោមសួរថានៅពៀននឹងអាម៉េចទៅញោមសុខនឹងវាសុខថាសុខអត់មានទុកព្រួយសុខដូចថាបរមសុខសុខគ្មានសុខកលែងណាស្មើនឹងព្រះនៅពៀននឹងដូចគុណថាសុខអាម៉េចទៅអ្នកនឹងទៅសួរលោកម្ចាស់បណ្ឌិតោឬក៏ធម្មៈធរោសួរអាត្មាមិនដឹងថាអាម៉េចដែរញាតិញោមព្រោះអីថានៅឯណេះដែរក៏ប៉ុន្តែយើងសិក្សាតាមពុទ្ធដីកាទៅឃើញថាសុខហ្នឹងគឺថាអត់មានចិត្តតែកំណើតហ្នឹងហ្នឹងពីព្រោះអីព្រះអង្គបានត្រាស់សម្ដែងថាអរិយសច្ច4យ៉ាងដែលព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកហ្នឹងញាតិញោមមានទុក្ខសច្ចឬគល់ឯនាំឲ្យកើតទុក្ខនិរោធសច្ចកន្លែងរំលត់ទុក្ខមគ្គសច្ចហើយញ៉ៃញ៉ៃនឹងគឺមានអរិយសច្ចទាំង4ហ្នឹងដែលព្រះអង្គប្រាប់ថាឫសគល់ឲ្យនាំឲ្យកើតទុក្ខហ្នឹងគឺដោយមានចិត្តតែកំណើតហ្នឹងកើតមកណាយំងោងយំងាមិនយំងោងងោងហ្នឹងទៅជាម៉ូតូរੂវិញហ្នឹងហើយយំងាកូនអញប្រសើរណាជ្រះថ្លាណាស់មានយាយយាយតាតាខ្លះហ្នឹងកូនចេះជេរហ្នឹងអទៅទៀតងាមកណាចេះដើរទេតាស់ចេះជីយាយចេះជីតាចេះជីម៉ាក់ចេះជីប៉ាអីហ្នឹងក៏អូកូនអញឆ្លាតណាស់កើតមកភ្លាមចេះជីហ្នឹងសរសើរកូនឆ្លាតទៅទៀតហ្នឹងវោដែរណាញាតិយោហ្នឹងហើយហ្នឹងគឺបានថាព្រះអង្គសំដែងថាអរិយសច្ចៈហ្នឹងគឺព្រះអង្គបានរកនៅឫសគល់ដែលនាំឲ្យកើតទុកគឺមានចិត្តទៅកំណើតជាប្រធានហ្នឹងជាតិជាកំណើតកើតមកហើយនោះគឺថាមានអនិច្ចំមានទុក្ខំមានអនត្តាមានព្យាធិមានមរណៈវល់វល់នៅក្នុងហ្នឹងណាហើយបានព្រះអង្គត្រាស់ដឹងថានិរោធសច្ចៈនិរោធសច្ចៈហ្នឹងគឺកលែងដែលរំលត់ទុក្ខដែលអត់មានជាតិទៅកំណើតហ្នឹងវាផ្ដាច់ឫសគល់នៃទុក្ខហ្នឹងបានមានតែកលែងព្រះនិព្វានហ្នឹងអស់ទុក្ខអស់ព្រួយព្រះអង្គត្រាស់សម្ដែងទៀតថាសមុទយសច្ចៈយើងស្គាល់ឫសគល់ដែលនាំឲ្យកើតទុកហើយយើងស្គាល់ហេតុដែលនាំឲ្យកើតទុកទៀតហេតុដែលនាំឲ្យកើតទុកស្អីនេះនោះស្អប់ស្រឡាញ់តណ្ហាការត្រេកត្រអាលជាមួយនឹងកាមគុណទាំងឡាយជាដើមណាហួងហែងដោយការស្រឡាញ់មានះកើតឡើងហើយ
ăn là o ăn sạch sọc cục bài bạc ca sờ lăn và ông tham mình bên chưa là bọc luôn đấy nó ta huông hay mình trâm ta huông hay luôn ấy đấy huông hay tăng bị trọc huông hay tăng bị nẹt đi nẹt đâu con bộ phận phải là gì ấy huông hay sọc cục bài bạc ca ở đâu bạc ca sờ lăn huông hay đó thằng ạ căn đại clang nó cứ than ở bên đại prot prang ở bên đại bát bang nó tốc có cái căn đại clang này mình đấy nhận được nè ưu tiên họ thao dương sở lanh vật thổ mùi đấy chứ nhận được sở lanh nhá thằng nào thằng nào hãy sắp tới vật thổ nó bị bay chài để bị pre bị thuê bị bay tịch thì ở dân tới ta dương đang bị miên tầm ngôn này tục đang chầm rơi và bẩn nè đời ca sở lanh thằng này thằng nào thằng nào mình hiện ở nhà na pa po phong thnom chút ai bỏ bỏ khát năng riêng rồi ngày sắp tập bay bạt tàu năng xây cây tóc năng cứ với cao thuê đòn chẳng tới như vậy chẳng ban đôi lúc kêu kêu sự phiệp lục lực lang ưu ti hò na như vậy lục bây giờ màu năng cứ thắt iPhone hay năng ẩn chuột pel iPhone thẹt quẹt tàu năng cứ thắt tóc năng việc đốc nong chặt năng vì u ác không chắc thấy miền đồng lầy thầy na tình đồng rom đặc ban đó ngày thòm tròn ngọp ơi là nên được cái thà côn na côn này ấy một bò đồng ban ấy lại khâu ấy sắp tới ăn cho bơ thẹt từ môi chết cái thà thòm mà đã hết ấy thà thòm mà đã ăn cho bơ đang bị thu thay hãy có bị thôn là tiền thế nhỉ thế nhé nhỉ đồng tao ca sờ lan những cái thà những ai Boston là ca ca tập bò những đang chẳng bàn bà ông sầm đây thà hết anh nói cái cá tộc nó cái cá sả lan là toàn là hà tre tập à nè mùi chân nó cái bề khác nó cái thà thà bong hiền lẹ bong chỉ vật đầm bay ôn ôn sầm hiền lẹ bong chỉ vật đầm bay bong thà thật men là đa sả lan khuôn anh chân mẹ đầu tây thế nhỉ nhau sả lan khuôn anh sả lan nhà đầu tây chân khuôn anh thế hết ấy nhỉ nhau bị pro tha ưu tiên ho tha bà dân sả lan ở thà cù sòng xa chân chót ưu tiên ho ta nhỉ nhau các phật sở lan đang hiền lạc bằng đang làm bay ấy tha làm bay tha ao song xa đang mà đâu kỵ cật tới bẩm bên đâu đồng rê này toàn là hạ bọc luôn anh ta nhận nhau mà đấy là mình bên tha và tha sở lan kia hai đang do mau tục làm bay tha cái rụp bồ chi ấy na do mau đang cứ tha làm bay chặt khâu đang mưa khơi như rót ngay làm bay sau tạ đang lư sầm lên kia rót ngay cái năng bò khi nào thằng ngày tới việc bắt đầu nên cá sả lan tre trở à thế hãy đầm bay ấy thằng đầm bay quặp côn đây chặt bò dương này đây để lộp lon để trong ban đây sả lan như này mà đấy nhận được nâng cứ ban tha dương comment tha đẹp na sả lan khuôn ai như sả lan nhạc đầu tây na chương khuôn ai thế ở sầm mai lâu tăng cứ phía trái nước khơi cho sả tây á nói nhận được men atma bồ rock nâng can chương bồ rock này ai thế bạn nào lâu nó khơi sợi dây nó bay sợi tràn na nhận nhau anh ấy cứ chầm ran po bịa anh ấy bịa bịa cái áp đặt máu na nhận nhau mà thằng chầm ran po nó cứ một bên chỉ cả mẹ nghe ấy thế cái áp đặt cái hai thằng sầm mai bay chụp bắn nó cái bao bịa thay chẳng mau là bịa bay sợi mặt nó nhôm chul chẳng từ vì một máu cái thảo vò vò chẳng hết nhận nhau cái áp đặt máu sơ sơ lơ lơ cơ cơ lớn nó cái lên prau biển nó cái prau thọ bay sỏi hình nhé nàng hay mình men thật sạch tay thế bảo rock còn biển đấy các bạn này không Facebook nó khơi thọ đây bằng hồ chiêm đồng bay bằng hàng phim mọt tròn ấy nó khơi sạch tay nó trang chiêm bảo rock nàng tại sao ấy tại sao ta ở miền ca sạch xa liên sâu này nhận được ở miền ca sạch xa liên sâu mình miền ca bị cha là na hơi nó không có bồ tát sa na nó mình miên tự to lấy thế vậy là nó cứ châu bàn đây bên tự tự nhôm chặt chặt hơi bằng máu ấy đó nhận được rằng không bay những máu nó có can đó là o can đó là sa bàn sắc sa bàn sắc đạp thọ ấy đang bị không bay nó cứ là bản nhà mà ở đây nó một mòm mòm muôn chẳng tới chập chầm chẳng nằm bàn chiêng chặt chặt các bạn thì chờ tu tới đó là tham chơi tới lược là chẳng nhận được mình bên tai nẹt căn bộ phật sasana được không có tình cảm chia đấy cứ tha tràn hay nhận được từ từ tha đo với trong cõi nó cứ tha mà hết cứ tha off nó cứ lại kia từ tua hay nhận được nằm ai từ thơ luôn chạy ban nó cứ thầm ai thơ ca ai ban nó ban nó khơi mà liên thoa liên à ban nó khơi cho bài mà một kiện lô cây sa lây không bọt là và tha nâu cầm lăng mua muôn cầm hay nâng răng băng đấy cứ tha
và thả bác sở rê bọc ví dụ ta chom lục tê xa nó cứ thả mua đặt này cho hỏi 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 hú hỏi ta đọc bọt chùm riêng hỏi ta đọc cam bị thi sở bài chẳng ta và ta chạc chạc nó còn mua tênh đong sở rê mấy ở chom ta lục tê xa số thả ca đền toàn chạc nó chết sạp thọ ớt nhôm khá ớt đây nó nhiệt nhôm này nhôm khá ớt đây nó cho mà thma thả ra lục nên là thma tôi mà tục thả đang ngày trâu ca bột trâu ca nằm rong tràn dạng ná có bắn được lột nâu sqo thò chết đạp thò đạp ấy và xa nhận nhau và xa tràn hay dây đang ngày và chà chà nắng như chà là nắng còn toàn rô thò khơi nhật tiết nhận nhau chà hơi nắng ná và thạc khăm bên tức kỳ thở dân nơi cầm lăng nơi khlăng nơi lấy rô lùi rô cải bàn tràn sân tư đang ngày chăm đọc bê chà hơi xong châu vọt nãy đọc bị chà hơi nó mình trâu thế là mày tự bên nhận nhau người ta chà mình trâu mà bị kia mình chưa lừa pre thế nhé chà mình trâu rồi sao kia mình chưa lừa pre hắn nói sao ấy đời xa tại ở bên nó sama tật thể là tiệt ai nhận nhau ở bên sama tật thể chẳng ban sống khán là sama tật thể năng sống khán là ai vậy mẹ đam bay rock khơi là ai vậy mẹ năng lúa ta tại dân đáp ở tràn sắc xa ở tràn nhận nhau sắc xa ở tràn sắc xa ở tràn năng mình men thay dân chế bút xa dần đi cái chốt sắc xa thọ pre ha mình ao sắc xa ấy sen cho nên nhận thọ pre nó có dân tâm tâm chia diêm sắc xa ở tràn lang ở và xa lang hết dân miền nó cái hạt thạch côn ở vật là che đăng che trăm cho năm ban và thọ năng ban cả ban cài hết nhận nhom trong cái hạt thạch priệp thiệp là nhận nhom priệp thiệp thở và bột sầm tai mau hình che và riêng và đâu mau hình che hết đọc về cử năng kia và riêng là bách Giêsu nâng cái phần riêng ở mạch hay Islam nâng cái phần riêng mạch nhất nhôm cho sắc xa thôi là sắc xa hơi nhôm cho một priệp thiệp kia là môi ná đây dân cua can cho bạn để bạt bàn chân tớ ta ta mà chia sẻ bao nhôm tớ bao nhôm cất thả khang nó kia là o chiên chẳng có tớ bạn để bạt can cho tam nó tớ bắn tay lây dạng ná cầm oi thả bà can mình nè nó nghe là bà ón cứ bà hàm ná nhịn nhôm mình nè nó cầm oi thả nè khuôn ấy chứ nè bạn để bạt can nó Phật Sa Sna ôi tận nẹt mình men chi Phật Sa Sna đi cái chốn bạch rọp rọ đi bạch dây rọ bạch mơ mộc bạch nhâm đạ đi khơi mộc chi khơi mộc bẹ mộc dạ đạ khơi mộc phơ mộc cẩm mâu phơ ấy đạ tư bro ấy tha nẹt nằm men Phật Sa Sna đi dương ảnh nhâm đạ tận nẹt can Phật Sa Sna đôi khi bán này nẹt làm can Phật Sa Sna bạch rọp rọ đi mân miên này chẳng thể nhận được bro ấy tha Sa Sna tầng lái tầng ọt nó có sắt sang tay bằng riêng tu miên mà đâu nâng oi và xa hai giang nam mà nâng cứ tha nẹt đai bằng ca sa sna nó nhận nhầm nẹt đai bằng ca nơi sa sở nặng bịa priên và đau nâng miên prea sa ma sam pot chi mà cha miên Giêsu miên Islam ấy nâng rứa cơ tham miên priem man ấy nâng mê sa sna tặng oi nâng mình đai bằng riêng sa vẹt nâng oi chulu khnề để mình đai bằng riêng sa vẹt nâng oi bậc cam tha bậc cao pin pot sa sa ni cái chôn đôi khnề nâng cái bị bất thật sao cái chôn đôi khi nó bạch rộp rộp bạch rộp ăn bạch dây rộp ấy ớt thể đôi chứ ớt đầy miền rất có thật mà sắc xa một tôn đó rất gồm đắng nó nhận đúng nâng cái bất thật ban sắc xa màu ban và bần nó cứ thật ớt toàn miền khơi cả lấy nó để bảo ông tầm đây màu chẳng hơi ớt mà riêng bần bên tài riêng bất thật sắc xa đi có bần đây có một riêng ban chứ đâu đây kháng sắc xa đó tầy nó nhận đúng bất thật sắc xa nó có riêng ban priệp thiệp năng sắc xa đó tầy riêng ban chứ ศาสนาเปรียมมีนกาฮะตะกะปีไตรไตรเวทไตรภพไตรแลอีจังนั้นนี่นะนะให้នៅเยซูนั้นก็ทลอบบานอ่านสะเพาตะตองนั้นการบังเรียนเปรียนประดาวរបស់គេนั้นบานประมาณกะบาได้ทางอิสลามนั้นก็บานเรียนบานติดตูดนะจะต้องมาเรียนได้ยังยังเรียนเอาจารย์ទៅจารย์ให้บานยังจึดๆจึดๆផ្លូវនៅក្នុងការបដិបត្តិក៏ប៉ុន្តែលើយ៉ាងណាកុំឲ្យប្រកាន់ទៅអាត្មាសំដែងពីខាងដើមអញ្ចឹងថាកុំឲ្យថាប្រកាន់ខ្ជាប់ថាបើយើងជាពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងយើងរាប់រោតែពុទ្ធសាសនាដូចគ្នាបានហើយខាងអ្នកផ្សេងហ្នឹងកុំមើលមុខកុំរាប់រោឃើញនឹងជាបតិចអីកុំឲ្យសោះញាតិញោមពីព្រោះអីថាយើងរស់នៅជាសុខនឹងគ្នាទៅញាតិញោមការបដិបត្តិទស្សនៈការយល់ឃើញអ្នកឯងយកឃើញបែបណាការបដិបត្តិរបស់អ្នកឯងនឹងទៅជាសុខដោយអ្នកឯងគិតថាជាសុខហ្នឹងក៏បដិបត្តិទៅហើយខ្ញុំ
chưa khang Phật Sa Sơn Na khi bạn bắt Phật Sa Sơn Na đấy có bật ra tới chỉ sọc bọc nhom tới ban là dân cầm ao bậc cam cho vậy chăng chẳng ban nhận nhom bật bỏ sạch à thưa ao chia diêm sập thọ ao tràn sập xa tràn pi bậc Phật Sa Sơn Na tới ban dọc là ca che chắn tăng tập riêng con cháu to to phong là cầm ao tha căn bậc Phật Sa Sơn Na đấy nhom tha bậc Phật năng chia là na bậc thọ năng miền đây thầm mạch bà bột nâng ta bà ong chi tê bà đa chi prum rư kê chi mà đô thò mà đa ốc tật đăng phóng nhận nhau mạch bàn là cắn càn tò tò kia càn tàm mai tàm âu tàm đôn tàm ta ấy đọc bê khơi ca chòm chòm bộ cô khlạc bà prật chòm chòm nhận nhau mà chô con màu chô con rư kê tha nâu khăn nông bà bột tà xa xa ná kê bân tà mần bàn bò nâu bà thò nâng chê tà bà prật chvê chvá khóc nó có mơ khơi hay có về đồng lại thảo và Phật Sa Sơn Na và riêng mình đông mình là o thế mơ bậc cô này chỉ áp mơ mơ lục này chỉ áp cái prau pịa chẳng máu và Phật mình là o con che mũi hãy về đồng lại máu từng o thảo và hay chỉ Phật nó và riêng mình đông ao chẳng hay ban đây nẹt này đâu can và Phật Sa Sơn Na nó và Phật con em đừng anh nói sao ấy đời sao can tam khné can tam khné ắt ban sắc xa riêng sốt hãy sắp tầm miền nẹt này nâu khăn ông bà bốt xa xa nà nâng phơ cách ca ở vây mùi chôm chôn nâng có kết tha prea nâng vừa riêng ở kê thơ hình chẳng cá bất mẹn thế nhận nhận đại bà ông vừa riêng miền thoa miền a miền bình đây miền dịch kha ấy chú bác lo cô bà để bát cô mình cô bà để bát nâng có bàn tay bà cô khá nâng bà để bát mình là o mình mà xa hãy nhận nhôm đai mình ban chô bà thoa mình ban xa xa bà thoa nó khơi bà cô đại bà để bát mình bà xa nâng hãy có về đồng lại tha bà bốt xa xa nà bà riêng mà nâu ao tới bẹp nâng nâng cái con ta lược láng tru không ao tha ao mau nó so chờ ăn ong tiệt nhận nhôm ngày nâng cái tha bài cầm vị thi môn kê chân tớ có sầm tay ban chờ ăn những kê tay tớ và nâng cứ lực lang mau và bắn nâng hay nâng bàn đặc cấp đào tu nội tì đào lùng chập ôn sạch chập bàn để tàu lực lang sầm đai nơi vật thọ trăng chấm đội nà nị muối có ở đất nền bồn tơ tam chia sải hay so mọi bàn nơi bảy nhà nà nị cá sấp vật thọ nhận nhom bột bò sạt tầng ao hay complete xe phong nhận nhom nát xe hay bàn rồng vòn nà hay nhận nhom chọn bàn tha rồng vòn nâng bài mạch tăng máu cột đấy cũng bay máu nhờ chẳng hạn mà thà mà sạc máu cho mà thà prap thầm vốn đại xe nâng chia vây những này nhận nhầm là xong chỉ đặt là ạ nam mô tân niệm bón xong ạ nam mô tân niệm